في اللون تي كيو 5 كي مازال تكمل تصرح كي سي تغمار فرفايض تغمار فالند تي دي راني قبيليا تي كلتا نروح تموت من الطونك تموت من الطونك الا دي نايم قبيليا اسرائيل دي نايم السداويث الى منقار ازرف ازرف لو دغوا دونك بروفيسور دو دغوا دي لا تركي نحن نوير يدس ثمان ذاك يعني واش يوغي تنقصد نقصد تشكون كي زغام يا وشي وناس الواي حتى زمان اللي ناس الواي تبون وسنه كي يسوجاد ذاك كي ثمن داوثي ناس ثان اديه كي مثلا كي مقارنه كي فرانين على ريفورندوم ادي لين دبو سنه من زون اونفير اي هنا ناس ولاش من الا انا كي نخدم من شغل كي نزرفنا لو دروا اتيد نسقسي ذا شو اكلاند سفير وسوي كي تبون لا دوغاليس ديزين دي سيرداسن لي ميليتير يوكني حارن مدهجين ثمن دو ثكي انسن ثمن دو تبون تيس تزريك تيس تا من زمان هناك كي لا سيزيام اديسيون لكن زرام يال ثك يال سلوايا دي روحن سي 62 ماتورا اللي تسوي يدس ثمن دو ثيس او تبن بالله بو مديان شادي من جديد زوال بوتفليقه ثورة تبوني بغا ديوير ثمن دوثي سي هي قلي غا تما ونفكي كي نار بوستاكير مولود بومغا سلماد نزرف دي الزاوية كي غلان دي لات تركي السينير مولود زولف لك مولود زولف لك رشيد زولف لون مولود كتشينين سلحاية ذاكي كي موسانا كي نظر انا هضر في من دوت اكيد الدنيا هكا ماشي راني سعد يوسف مطغاري غادي تلقى داك كي تخمتي قالنا استغاني 22 طوبا كي دي فانو سنه كي مسلي في اللاس من بعدك ماشي ثورا او يفان باش كي تسين انك يوجد غادي توالين ذا نوث مولود بومغار ما كي كي غير دي فرنسا غير ضوا ازرف دي فرنسا وغدا وغدا صغار يا ثورا صغار يا ازرف دي فرنسا دو دو بوبليك صار يا لا كونفنسيون اوروبيان دي دووا دوم صار يا صار يا الدووا كونستيتيوشنال سورا سورا قليق كثر كان دي صار يا دونك جي كلكو بوبليكاسيون جي دي بوبليكاسيون دون دووا انترناسيونال دي دووا دوم اي با كلكو بوبليكاسيون سور دو ايليمون دو تريز ايليمون دو دووا الجزائريان لو رابور انتر دووا اي ريليجيون لامبونيتي des violations des droits de l'homme commises dans les années 90, que ce soit par le régime, l'État ou par les islamistes armés. Et troisièmement, j'ai des publications sur le droit constitutionnel, sur des aspects de droit constitutionnel. أخليك ذس الماد إن فجي يعني من قاب بروفيسور انفيتي ذاتمون ديك الصغاره يا ذاك اوكي اكن اقليك اسطنبول ثورا صغار يا اسطنبول كي وسداويت الطرق الطرق دونك هي اكيد سلام مولود بومغار ذس المادين فجي دي سداويت اسطنبول نا بروفيسور انفيتي على لونيفرسيتي دو اسطنبول عندك صغاري ازر فيه ثورا بغير لاضي لانه كان سنت لنا لكن زيد مولود بوسانا تيليا دي لي ريفيرندوم في من داو ثكين الجزائر ثمينوس تزغيك تبون ديسيون تبون ذا شو كي كاين ذا ولي كي كاين في الاس ايوا شو تبون كي كان يغال ذا بريزيدان نهضر سلواي كان وشيوان يفاد يخدم كي كاين ثمن داو ثينس اشكو ثمن داو ثنين بوتيقا ماشي تيني تي سعدن ذا شو كان ذا مينوث هو كاين اذا سقسيو مولود وي سورا تبون سرسنت العسكري سرسنت ذا سلواي يسد سيون بروجي سي لاجير ديال تمينوث لاجيري نوفال جزائر الجديد سورا ما يبغى سي ان بروجي ايفيدامون اي سي ان سلوب ماتنون كوم تو لي بريزيدون بريسيدون اي فو دوني لا مارك اي فو دوني ليلوزيون دو شانجمون دونك بور بوفوار montrer qu'il y a un changement du point de vue du régime, il considère qu'il faut modifier la Constitution. Donc, la Constitution, elle est censée, hein, ça c'est l'objectif qui est fixé par Abdelmadjid Tebboune officiellement et qui a été donné au comité d'experts, c'est de réduire et de finir l'autocratie,
en gros une forme de dictature. Donc l'autocratie réduite à au système Bouteflika, c'est-à-dire que dans l'esprit, le problème n'est pas le régime en lui-même, mais c'est le problème, seul Bouteflika était un problème. Donc on a, et c'est pour ça qu'ils ont appelé dans le préambule de la Constitution, Karnak Nouthne, Karnak, on salue le Hirak originel, d'origine. Si février Féoutsatach, elle met avril, c'est Bouteflika. Donc, qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que le Hirak est réduit, détourné de sa réalité. Il est réduit à quelque chose qui est juste un mouvement anti-Bouteflika. Alors que tout le monde a bien compris et tout le monde le sait que le Hirak n'est pas un mouvement seulement anti-Bouteflika. Ça a commencé avec le refus de l'élection de la candidature de Bouteflika à un cinquième mandat, mais ce n'est pas le problème de fond. C'est un symptôme, la candidature d'un président qui était mourant quasiment, qui était en tout cas très malade, à un cinquième mandat alors qu'il n'avait même pas pu exercer la fonction présidentielle pendant le quatrième. C'est un symptôme du mal du régime, du caractère autoritaire, du refus de prendre en considération la volonté populaire, du non-respect des libertés, etc. Et donc, on a, et d'une, la négation de la citoyenneté. Donc, on a, dans la démarche d'Abdelmadjid Tebboune, on a d'abord cette idée qu'il faut dire qu'on a un changement. Ça, c'est la première chose. La deuxième, on a un autre élément qui est dans c'est-à-dire l'image du régime. Le régime a eu un comportement erratique, incohérent, en réaction au Hirak. Comme tout le monde, ils ont été surpris et déstabilisés. Et donc, ils ont commencé par d'abord soutenir Bouteflika, la candidature du cinquième mandat. Mbad, ils ont annulé l'élection présidentielle le 11 mars 2019. Il faut se souvenir pour bien comprendre. Le 11 mars, l'élection présidentielle a été annulée par Bouteflika, alors que le corps électoral avait été convoqué. Et donc, l'idée, c'était, puisque vous ne voulez pas de ma cinquième candidature, il n'y aura pas d'élection présidentielle. Vous êtes vraiment à Bouteflika ou laissez le vote. Donc, là, ils ont annulé l'élection présidentielle. Bien évidemment, c'est une violation de la Constitution. Et ensuite, ils se sont rendus compte que ça ne calmait pas les manifestants, puisque le fond du problème n'était pas seulement la candidature de Bouteflika. Et ils ont aggravé la situation au regard des manifestants, puisqu'ils ont en plus violé manifestement la Constitution, c'est-à-dire ils ont violé la Constitution. Donc, ce qu'ils ont fait ensuite, le haut commandement militaire a poussé Bouteflika à la démission, mais pas pour satisfaire les revendications des manifestants, mais pour sauver ce qui pouvait être sauvé du régime. Donc, à partir de ce moment-là, ils se sont retrouvés dans un face-à-face direct avec le peuple et la société. Et donc, on s'est rendu compte que toutes les institutions civiles, aucune ne fonctionnait correctement et aucune parce que le fond du problème, c'est la crise de légitimité et les institutions, toutes posaient problème, toutes posent encore problème. Et donc, on s'est retrouvé avec une présidence par intérim qui a duré jusqu'en septembre, jusqu'en décembre, une élection entre guillemets, on ne peut pas appeler vraiment élection, une opération de nomination de titulaire de la fonction présidentielle, une désignation, tout simplement. Hein. Si vous vous souvenez, en septembre, la revue Le Djish, dans un éditorial, la revue mensuelle du ministère de la Défense, écrivait que l'ère des diktats et de la fabrication des présidents est révolue. C'est fini. On a vu que le 12 décembre, ce n'était pas vraiment le cas. Les faits contredisent l'affirmation de cet éditorial qui est celui d'une revue officielle du ministère de la Défense. Troisième et autre élément, donc ils ont besoin l'Assemblée nationale, l'Assemblée la PN, le Sénat, le Conseil de la Nation, le Conseil constitutionnel ont brillé soit par leur absence, soit par leur soumission et leur incohérence. Et donc, on a une nécessité du point de vue du régime de reconstituer l'interface civile avec la société. Et donc, pour des raisons d'abord de politique intérieure, mais aussi pour des politiques
des raisons de politique internationale pour montrer que l'Algérie a des institutions. Et plus l'affirmation du changement par Abdelmadjid Tebboune, mais quand on va voir la Constitution, on se rend compte qu'il n'y a aucun changement et que le régime reste un régime présidentialiste, ça c'est pour la fin, que le fond du problème reste le même puisque le régime reste militarisé. On nous explique qu'il n'est pas tout à fait militaire, mais il est militarisé dans le sens où le souverain, ce n'est pas le peuple, mais c'est le haut commandement militaire. Celui à qui il revient le dernier mot, ce n'est pas le peuple en Algérie, malgré l'affirmation constitutionnelle, c'est le haut commandement militaire. C'est ça la réalité la réalité de la situation politique du pays aujourd'hui et la réalité de la situation institutionnelle. Donc, on est dans une situation où il y a besoin de reconstruire une interface civile, il y a besoin de donner l'illusion d'un fonctionnement normal des institutions et l'illusion que le peuple est consulté et que c'est le peuple qui décide. Alors qu'on voit bien que ce n'est pas le cas, et je peux vous expliquer en 3 points sur la méthode, sur le contenu et sur le contexte que cette constitution ne résout pas la crise de légitimité. Elle n'apporte aucune solution à la crise actuelle et elle ne répond absolument pas aux aspirations populaires qui ont été exprimées durant le Hirak, puisqu'elle les contredit sur beaucoup d'aspects. On peut détailler si vous voulez. Oui, c'est le message de Mouloud. Grosso modo, on a fait un peu de la question de Mouloud avec un. Bouteflika et Ouagad Glens Firsi Serdes, les militaires, vont connaître la constitution et qui est en train de se faire. La drape Bouteflika qui était de l'année à Marorson, le Hirak original, le Hirak, et tout le monde a été le système d'Aken. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se Bouteflika, à 13 سبوسن تاكيد تمام ماشي على الكي راني صلاظن نا دي زاناليست دي قارن داكن الا راني وين يفرن ديك شي طاح كي يغوم شي طاح لكن الا نيونو ماغراف ماغراف سي لارتيكل ان ارتيكل اي جن لارمي انترفونير سور لا سين انترناسيونال سا فدير ماتشي اتشكمانيس دي فلوفا غرفلان نوماض نتبوغ نيظن الا ويا مولود نغلا. Alors, il y a la capacité de l'armée pour l'Algérie de participer à des opérations militaires internationales et des opérations plus exactement de maintien de la paix. Mm-hmm. Mais le vrai problème pour nous, la politique intérieure, ce n'est pas celui-là. Mm-hmm. C'est pas celui-là. Okay. Le vrai problème, l'article problématique du point de vue de politique intérieure et la question qui nous intéresse, c'est-à-dire la réalisation des aspirations du Hirak. Et est-ce que cette constitution y répond ? La réponse est non. C'est que depuis, avec le nouvel article 30, ils ont introduit dans l'ancien article 28, bon, je ne rentre pas dans les détails de la numérotation, mm-hmm. mais ils ont introduit un alinéa, il y a la révision constitutionnelle introduit un nouvel alinéa dans la constitution, qui donne la capacité à l'armée, qui donne la mission à l'armée de défendre les intérêts vitaux et stratégiques de la nation, de l'Algérie. Donc, on était dans une situation où l'armée n'avait pas de rôle de défense des institutions publiques et n'avait pas de rôle de défense de la Constitution. On va revenir un peu en arrière pour tenter d'expliquer, pour comprendre ce que ça veut dire. Il y a des systèmes politiques dans lesquels, surtout là où l'armée a été aux commandes et qu'ensuite elle s'est retirée suite à un accord partiel, un accord de négociation avec les civils qui aboutit à un retrait partiel de l'armée. On a des exemples dans l'histoire où l'armée est la gardienne des institutions et la gardienne de la Constitution. Or, dans la Constitution algérienne, formellement, sur le papier, c'est le président de la République qui est le gardien de la Constitution. Et lorsque, si vous vous souvenez, en mars, le 26 mars, quand feu Gaït Salah, le général-major Gaït Salah, chef d'état-major, vice-ministre de la Défense nationale, fait un discours en disant qu'il demande l'application de l'article 102 à Kned Ksen Bouteflika. Il n'avait pas à se prononcer en tant que militaire, hein, il n'avait pas à se prononcer en tant que chef d'état-major, il n'a pas à demander, il n'était pas habilité à le faire.
Dans un premier communiqué, ils sont basés, le ministère de la Défense nationale s'est basé sur la Constitution. Ils se sont dit qu'eux, ils devaient défendre les institutions, ils étaient protecteurs du peuple, etc. Quand on lit la Constitution telle qu'elle est aujourd'hui, il n'y a pas ce rôle qui est donné à l'armée. C'est une interprétation qu'ils ont bien voulu, ils l'interprètent comme ils veulent, mais l'armée n'est pas la gardienne des institutions. Elle ne peut pas intervenir dans la vie publique de son propre chef et dans la vie politique de son propre chef. Elle ne peut être qu'un outil dans le cadre de l'état de siège, par exemple. Ça, c'est autre chose, un état d'exception. Maintenant, aujourd'hui, en disant que l'armée défend les intérêts vitaux et stratégiques de la nation, n'importe quelle situation compliquée devient un intérêt, peut toucher un intérêt vital. Hein, on peut interpréter de manière très large. Comme on ne sait pas ce qu'est un intérêt vital, on ne sait pas ce qu'est un intérêt stratégique, on ne sait pas qui détermine. Qu'est-ce qu'un intérêt vital? Qu'est-ce qu'un intérêt stratégique? Ils ont une sorte de cadre, l'armée, le haut commandement militaire en particulier, parce que c'est ça le fond du problème. Le haut commandement militaire a carte blanche pour intervenir dans la vie publique en Algérie au nom de la défense des intérêts vitaux et stratégiques du pays. Donc là, ce qu'on a, c'est on remet de la militarisation, on formalise dans la Constitution la militarisation du régime. Ou la possibilité pour l'armée d'intervenir plus ou moins, c'est-à-dire dans le respect de la Constitution, mais plus ou moins librement. Et donc, on n'a jamais été aussi ouvertement militarisé. C'est ça le fond du problème, parce que les opérations extérieures, c'est encore autre chose. Si c'est des opérations de maintien de la paix, du point de vue stratégique, l'Algérie doit pouvoir se projeter. Ça ne veut pas dire qu'on ne respecte pas, si ça se fait dans le respect des résolutions du Conseil de sécurité, du cadre international, alors ça ne pose pas de problème particulier. Des dizaines de pays participent à des opérations de maintien de la paix, à condition bien évidemment que ça se passe dans le respect du droit international. Alors l'Algérie, et l'armée algérienne en particulier, si elle ne viole pas, si elle fait ça dans le cadre du droit international, il n'y a pas de problème juridique. Maintenant, la question c'est est-ce que nous voulons que l'Algérie participe à des opérations de maintien de la paix. Ça, c'est autre chose, c'est une autre question. المثال مولود مولود شنوي ثورا شنو كي جان بور ذاك كي سكيم صغرام ذاك كي يوف تغاريا 22 فبراير دان او يوفن صندوق صغير كي لابيل كي مسمى نداء وقيلا كي تسمى نداء بدات 22 2 تغري 22 بون D'abord, je précise, hein, je ne suis pas un porte-parole de cette initiative et j'y ai participé, mais je ne suis pas un porte-parole. Donc, ce que je dis n'engage que moi. On a maintenant cette initiative. C'est une initiative qui vise à regrouper tous ceux qui se revendiquent du Hirak, tous ceux qui veulent à soutenir. Le Hirak, renforcer le Hirak par une action sur le terrain politique, sur le terrain des marches, sur le terrain, dans les différents aspects, et qui vise à regrouper autour d'un cadre d'action unitaire qui se met d'accord sur un certain nombre de principes. Ils sont dans le texte. Je ne sais pas, le texte Le texte est disponible sur la page Facebook Moubadar Tnin Saraf Nasturmis et il y a un nouveau site internet Moubadarat 22-2-6.dz.com on a la possibilité de consulter des textes en français en arabe et bientôt Stmazir parce qu'ils sont disponibles ils sont disponibles sur le site sur la page Facebook. Donc, c'est une initiative qui vise à regrouper les gens autour de principes démocratiques qui existent dans ce qui est, non pas dans l'appel, le texte de l'appel, mais une déclaration, le manifeste, il y a deux textes, Nida et le Bayen, l'appel et l'appel et la déclaration manifeste, c'est l'appel. Et là, j'ai sous les yeux le texte, j'ai les deux textes
j'ai les deux textes sous les yeux, donc y compris la version Smazer. Donc il y a des points autour desquels, d'abord, c'est une rupture, c'est une initiative qui est en rupture par rapport au pouvoir. Bon, ça c'est le minimum si on se réclame du Hirak. Le deuxième élément, c'est qu'elle se veut inclusive de toutes les sensibilités politiques qui se trouvent en Algérie et qui se réclament du Hirak, avec inclusif, ça veut dire inclusif autour de principes démocratiques qui sont marqués, qui sont inscrits dans le manifeste, dans la déclaration. Ensuite, quel est l'objet, qui sont les initiateurs et qui sont les personnes qui veulent participer à ça? Pour l'instant, on a des individus, donc on a des acteurs de la société civile, on a des universitaires, on a des avocats, des étudiants bien évidemment, ce qu'on appelle des activistes de terrain, qui se regroupent autour des principes et qui ont signé, hein, qui ont accepté ces principes et qui s'engagent à en faire leur cadre d'action, leur référence unitaire, leur référentiel unitaire. Donc, ça veut dire qu'ils sont d'accord sur ces principes-là. Je vous cite, il y a des principes qui sont, il y a plusieurs principes. Le premier, c'est la pleine souveraineté du peuple dans le cadre d'un système démocratique, social et civil. Donc, ils appellent à une transition qui a trois caractéristiques, qui est ordonnée, qui est indépendante, donc, et qui est démocratique, ou démocratique, ordonnée et qui soit indépendante. La deuxième chose qu'on peut dire, donc, il y a le cadre unitaire, inclusif, ouvert à toutes les sensibilités politiques du moment qu'elles se reconnaissent dans les principes qui sont énoncés dans le manifeste. Et l'idée, c'est d'aboutir à une vision commune, élaborée en commun, d'une transition qui aurait les trois caractéristiques, c'est-à-dire qui serait démocratique, qui serait ordonnée et qui serait indépendante, c'est-à-dire qui ne serait pas sous la domination du pouvoir actuel. Comment y arriver maintenant? Entre les deux étapes. C'est pas une organisation. Il y a la question des marches, c'est une question à part. Hein. Ça, c'est personne. Cette initiative ne se veut pas être le porte-parole, n'est pas le porte-parole du Hirak. Il y a pas, ce ne sont pas des représentants du Hirak. C'est une initiative qui vient du Hirak, au sein du Hirak, mais qui n'est pas tout le Hirak, tout simplement. Et donc, la question de la reprise des marches, elle est souhaitée, mais dans la mesure du possible. En fonction de la situation sanitaire, et je parle vraiment en mon nom propre. La deuxième, là, je rappelle que je parle en mon nom propre, la deuxième chose, même si c'est dans l'appel, hein, il faut lire l'appel, et l'appel c'est clair, les points sont clairs, et aujourd'hui on a une deuxième, donc y arriver par l'organisation d'une série de conférences, d'une série de débats à l'intérieur du Hirak pour mettre ensemble les gens, les mettre en réseau, autour d'idées communes et élaborer ensemble les moyens d'arriver à cette transition qui a trois caractéristiques. Elle est démocratique, elle est ordonnée, elle est indépendante. Donc, c'est ça l'objectif à moyen terme de cette initiative. Et évidemment, ce qu'on veut, c'est un état de droit démocratique qui est fondé sur la citoyenneté, qui est fondé sur les droits de l'homme et les droits de l'homme et du citoyen, les libertés individuelles, des libertés collectives. Et donc, tout ça, c'est important, et on veut un État civil, on ne veut pas un État militaire ou militarisé. Donc, l'initiative, vous l'avez compris, elle est basée sur les slogans du Hirak et sur les revendications du Hirak. Ce qui nous amène, par exemple, sur la Constitution, puisqu'on a commencé ce qu'il est là, on a commencé avec la Constitution. La Constitution actuelle, le processus de révision constitutionnelle ainsi que les amendements sont rejetés dans l'ensemble parce que l'initiative s'inscrit en rupture avec l'agenda du régime et il considérait que le bon moyen d'arriver à une solution, c'est que le peuple élabore sa constitution lui-même à travers à travers des représentants ou à travers des assemblées, une assemblée élue. Donc ça, il y a aussi une proposition alternative en matière de révision, de nouvelle constitution, mais qui est un aboutissement d'une partie de la transition. Ce n'est pas aujourd'hui, il faut créer les conditions qui permettent l'expression libre
du peuple. Et aujourd'hui, ce que je vous disais tout à l'heure, on n'a pas le contexte, il y a une répression très intense des libertés, des personnes qui défendent une expression critique. Les gens vont en prison pour avoir dit que le président est illégitime, donc c'est une offense au président de la République. Ils vont en prison pour appeler, lorsqu'ils appellent à des manifestations, ils sont poursuivis, ils sont condamnés. Ils sont condamnés, les journalistes, il y a des journalistes qui sont en prison actuellement, et vous connaissez tous le cas de Khaled Rahni, mais ce n'est pas le seul journaliste. On a d'autres, on a des dizaines et des dizaines de personnes qui sont poursuivies parce qu'elles ont une expression critique, pas parce que ce sont des criminels, mais parce que ce sont des gens qui posent une expression critique à l'égard du pouvoir et, pour certains et pour beaucoup, portent les revendications du Hirak. Donc, on est dans cette configuration où l'expression n'est pas libre. Donc, comment un référendum pourrait être libre? Vous ne pouvez pas louer une salle pour une réunion politique, associative, etc., dès lors qu'il y a le soupçon de quelque chose de critique. La liberté de réunion, la liberté de manifestation n'existe pas en Algérie. Elle est réduite à néant. La nouvelle constitution dit que la liberté de manifestation sera garantie, etc. C'est l'ancienne, avec des modifications aujourd'hui, mais en réalité, les faits contredisent ce qui est annoncé, c'est-à-dire qu'aujourd'hui, personne ne peut manifester en Algérie, et pas à cause du Covid, parce que structurellement, le régime interdit l'exercice ou entrave de manière méthodique l'exercice des libertés. Donc, on a cette situation dans laquelle on ne peut pas s'exprimer librement. Alors, du point de vue personnel, mon analyse personnelle, c'est que de toute façon, indépendamment du contexte répressif, la constitution actuelle ou la révision constitutionnelle qui va être soumise à un référendum ou à une opération qui ressemble à un référendum, qui s'appelle référendum, ou que le régime appelle référendum, c'est une constitution qui ne répond ni par la méthode, la désignation d'un comité d'experts, qui ensuite va soumettre le projet de révision constitutionnelle à une assemblée populaire nationale qui a été élue sous Bouteflika et dont le vice-président qui était en procès il y a encore quelques semaines, a lui-même déclaré que les listes pour être élus, entre guillemets, pour devenir député, s'achetaient, les postes de député s'achetaient. Donc ça, c'est des déclarations de celui qui a contribué à ce système. Quelle légitimité cette Assemblée nationale, quelle légitimité cette Assemblée nationale, ce Conseil de la Nation avec le tiers présidentiel, ont pour se prononcer sur un projet de révision constitutionnelle, ils n'ont pas de légitimité à supposer qu'ils n'en aient jamais eu. Deuxième élément, c'est le contenu. Le contenu, il n'y a pas de changement de fond. Il y a des changements cosmétiques sur la question des libertés qui sont vite rattrapés par une clause de limitation des libertés de l'exercice des droits de l'homme, qui sont des clauses qui permettent des restrictions larges. C'est-à-dire qu'il suffit que ça soit prévu par la loi et que ça poursuive un objectif comme l'ordre public, ou que ça soit contraire à l'exercice d'une liberté, heurte les constantes nationales. Qu'est-ce que les constantes nationales? On se retrouve dans une situation où on restreint l'exercice des libertés. Donc, tout est prévu pour verrouiller. Du point de vue du régime, le régime reste présidentiel dans la forme. Le tiers présidentiel continue d'exister. Le président de la République, le titulaire de la fonction présidentielle, a tous les pouvoirs, a beaucoup de pouvoirs, des pouvoirs de larges prérogatives. Et maintenant, dans la réalité des faits, le haut commandement militaire était le souverain. Et aujourd'hui, il a la possibilité d'intervenir dans la vie politique. C'est le fameux article 30, le dernier alinéa, du nouvel article 30, dernier alinéa. Il a la possibilité d'intervenir dans la vie publique de manière, c'est-à-dire avec une habilitation qui lui est donnée par cette disposition constitutionnelle, par cet alinéa de l'article 30, dernier alinéa de l'article 30 de la Constitution. Donc, vous voyez qu'en termes de changement, il y a un changement, c'est que le verrouillage est mieux fait du point de vue juridique, en réalité. Voilà, le changement, c'est celui-là. C'est-à-dire qu'avant, on pouvait encore opposer une constitution autoritaire, sur quelques points, on pouvait l'opposer à la pratique. Aujourd'hui, on prévoit dans la Constitution elle-même comment on va verrouiller de manière la plus constitutionnelle possible, en faisant croire, en avançant quelques changements cosmétiques,
en fait, qui sont tout de suite réduits à néant par la clause de limitation des droits et d'autres aspects. Sur le plan politique, il n'y a pas de changement. C'est bien de savoir tout ça que Charles Francis il a un ici que le joueur l'acquiert. Est-ce qu'on a tiré quoi d'un tourlina qui a tout un modèle? Attends, on a voulu un nid d'un moulu de Boomerang de Winningland qui a fait des joueurs avec qui pour neuf à renfer à Gdouzan dans le public ma chère et famille comme celle qui est chaud d'une quoi de Mendaus la droite en Algérie. نورال كان غورس سيغا زيت اشكو مزميرات نهضر في كلش نهضر كان فين يشد لنا 38 الجزائر ماشا سيغا زيت كي تدينا ديال الزواره مولود وين يخدم لنا كاكير انا ديال راه يخدم انا ديال كان دكوني لان دي 32 90 لا ديسيني نوار هي كلشي قدران دي تموت باش نكي صغار دايور هي مازالت اللي غزات تملي نظام توغا Mouloud, est-ce qu'il faut qu'il y ait des mythes, mais en même temps, c'est une c'est une remarque de ma part, de la part de TQ5 Daran. Tu vois, nous regardons, tu vois, l'initiative, c'est un zoo, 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 des initiatives de ce genre qui sont souvent montées. Il y a la paix qui fait se maser, mais ce n'est pas suffisant. J'ai remarqué que les gens qui ont des logos, tu vois là tout ce genre d'initiative je vais citer trois exemples là il y a eu cette initiative qu'on Nebni c'est dire on va construire l'Algérie de demain c'est un ensemble d'intellectuels soit disant algériens mais tout la plupart des gens qui là mais ma semaine Nebni ou Naouz dans les nègres la première semaine des logonia une autre initiative madame Thamouth Fikera dans les une initiative Fikera une idée. C'est des intellectuels, c'est des scientifiques algériens, les États-Unis, le Canada. C'est pour dire que c'est très important pour être au diapason du changement qu'on veut actuellement, même sur le plan linguistique, sur le plan identitaire, c'est très important. Il ne suffit pas de dire Slev Mazir, il a l'appel Slev Mazir, mais c'est symbolique parce que j'ai mentionné plusieurs fois ça. J'ai gardé ma vie équivalente, c'est donc des faffes qu'elle a quelqu'un, blâme, sans se poser des questions, parce que ceux qui sont en arrière-plan, ça la chère de même, mais comme qu'elle n'est d'affaire à Nebni, et moi je suis comme l'arrêt de valer de Mazir, dépendant, soit des ondes, ou le calme, mais les plus que les Mazir, on n'est pas contre un pont à Mazir, mais c'est important, c'est visuellement, le régime a un logo, n'est d'affaire à rien, fait fixer. Elle a un grand symbolique parce que même ça va changer, même les mentalités, même les Arabes vont venir, ils vont finir se dire ah oui, c'est vrai, on doit toujours intégrer là-dedans la Mazir. Et ça, malheureusement, c'est une chose qu'on. C'est des erreurs qui se répètent souvent. J'ai dit une fois à Wally qui a fait juste qu'il y a le Mouloud. Alors, bon, la remarque, vous avez complètement raison, le logo, encore avis personnel, hein, c'est quelque chose que je prends en considération. Ce n'est pas moi qui décide, bien évidemment, mais c'est aussi une remarque qu'il faut transmettre à Ninoachrin, Thierry Ninoachrin, parce qu'il y a des. C'est fait aussi, pas dans le logo, mais c'est fait. Ah non, il y a ça, c'est tout à fait pertinent. La deuxième chose, il y a une difficulté. FNK, ou Sénara, Fidinias, Smazia. Donc, on est tous instruits, soit en français, soit en arabe, et ça dépend, certains plus en arabe qu'en français, certains plus en français qu'en arabe, certains sont bons bilingues, mais ceux qui pratiquent la mazir écrite, ils sont capables, pendant la discussion, d'élaborer le texte en même temps ou de faire eux-mêmes la traduction, ou d'un texte qui va être rédigé soit en arabe, soit en français, ou d'écrire directement
et d'avoir cette discussion directement sur Mazir, les gens sont très peu nombreux, malheureusement. C'est pas une question de, c'est une question de, on est peu nombreux à être instruits. Après, ma drôle c'est que là, Mazir, ça me chie de les mots techniques, la terminologie technique, que ce soit en termes politiques notamment. Donc, il y a un effort qui a été fait dans l'initiative du 22-2 pour produire les textes en tamazight aussi. Ça, c'est quelque chose que je pense qu'il faut remarquer aussi. Et les textes sont produits dans les trois langues. Et c'est en conformité avec l'affirmation dans le manifeste que nous sommes en faveur, que le manifeste, que cette initiative est favorable au pluralisme de manière générale, au pluralisme et à la diversité, que ce soit le pluralisme idéologique, que le pluralisme culturel, le pluralisme linguistique, la diversité linguistique, la diversité culturelle. Il y a un vrai, je pense, qu'il y a un vrai attachement à cela. Maintenant, effectivement, en termes de communication, il y a cette question du logo. Bon, ben, la remarque est publique et donc elle est aussi adressée à ceux qui sont en charge de l'élaboration des logos et ils la prendront certainement en compte. Non, parce que pourquoi je dis ça, Mouloud, c'est très important parce que il y a un malaise, même le Hirak, qui est l'une des raisons de ces échecs, on ne peut pas mettre ça sur le dos uniquement du COVID-19. Et le système, malheureusement, il a compris ça, il a joué sur le drapeau amazigh, etc. C'est pour diviser, pour éloigner les Kabyles le plus possible de ce Hirak. Ce qui t'arrive, tu auras les Kabyles, ils ne se retrouvent pas avec des slogans. Ils sont en Staraf, Qassam en Staraf, ils se mettent les logos en Staraf, Khawa Khawa, Silmiya Silmiya. Ça veut dire le Kabyle profondeur qui même il va être méfiant, on va se dire c'est quoi, c'est cette Algérie future qu'on veut, et c'est pour ça que le débat y aura dans les préalables démocratiques. C'est quoi les préalables démocratiques? En fait, c'est vraiment un examen fait zéro zika, c'est le mieux, il faut la concrétiser, y compris dans les plus basiques ces expressions comme les logos qui donnent les slogans, mettre le Qassam dedans, etc. Donc c'est dans ce sens-là que je dis, c'est pour des raisons stratégiques qu'il ne faut pas oublier, parce que le système est famite. Et famite, Bélier l'a joué sur Gaït Salah, voilà, et l'a joué sur le drapeau amazigh, parce que ça va créer un malaise. Ça n'a pas marché. Il a joué sur le drapeau amazigh, ça n'a pas marché. C'est bien. Et l'une des réactions, c'est le Kasba Bebdoua de Mazigh, Bebdoua de Kasba et Mazigh. Donc ça n'a pas marché. La deuxième chose, je pense qu'il faut être, il faut aussi prendre en considération autre chose. C'est que, y compris dans les régions berbères au fond, dans Kabylie en particulier, l'enseignement est arabisé. Et donc, toute la nouvelle génération arrive avec une meilleure maîtrise ou une maîtrise égale de l'arabe et du français. Mais personne n'arrive avec la maîtrise de ces mazigh. Quelle que soit la génération, c'est-à-dire quelque chose de diffusé. Il y a des individus, il y a quelques personnes, des groupes qui maîtrisent les mazigh, mais personne, il n'y a pas une diffusion large, y compris dans les régions berbères, y compris en Kabylie, de la connaissance écrite, technique de ces mazigh. Donc ça, c'est aussi un élément important. C'est évidemment un résultat du pouvoir, mais il faut aussi s'interroger sur du système. Il faut aussi s'interroger sur la capacité endogène à, c'est-à-dire pas est-ce qu'on est capable ou pas, sur les institutions non étatiques qui pourraient être développées pour pouvoir diffuser l'enseignement ou au moins une connaissance qui permet justement de, par exemple, qui je suis analphabète mazigh, je dis, je ne comprends pas tout. Mais une fois que j'arrive à quelque chose de beaucoup plus technique, je n'ai pas tout compris. J'ai besoin de recourir à un texte dans une autre langue pour être sûr que je comprends ce que je suis en train de dire. Donc, il y a cet aspect qui est très important et qui, ça ne veut pas dire que le régime n'a pas sa responsabilité, ça ne veut pas dire qu'il n'y a pas une situation de minorisation délibérée de la langue et de combat contre la langue qui est effectuée par le régime. Et par d'autres, et pas seulement par le régime, hein, et par des courants idéologiques et par des courants culturalistes
ils sont opposés à Tamazight. On a vu des explications récemment de ça. Maintenant, il y a des efforts qui sont pris en compte. Eh ben, il y a une chose qui peut être faite, c'est que les gens qui se reconnaissent dans l'initiative et qui ont ces compétences aussi, c'est-à-dire qu'ils se reconnaissent politiquement dans l'initiative. Hein, d'abord, il faut se reconnaître politiquement dans l'initiative. Et ensuite, il faut adhérer, il faut être d'accord si les gens sont d'accord. Et ils ont la capacité en plus d'apporter une compétence qui n'existe pas ou qui n'est pas suffisamment développée dans cette initiative ou ailleurs, hein, pas seulement. Eh ben, ces énergies sont les bienvenues. Voilà. En tout cas, il y a une ouverture pour prendre en compte les remarques et traiter la question. Voilà. Non, c'est très important. Pour finir, juste avec ce point-là, on n'est pas obligé d'être connaisseur de Tamazight pour faire. Ça veut dire ceux qui sont derrière ce genre d'initiative, s'ils ne connaissent pas Tamazight, ils doivent toujours avoir à l'esprit la présence. Je suis d'accord. Parce que c'est important. Je suis d'accord. Les enseignants de Tamazight partout autour, hein, les inspecteurs, les Facebook. Je suis d'accord avec vous. Mais il ne faut pas prendre en considération. Il faut. Et d'ailleurs, c'est une nécessité. Il faut. Maintenant, ce que j'ai dit, c'est que, par exemple, Tamazight fait toujours une traduction. Et donc, il faut trouver le traducteur, il faut pouvoir compter sur des bénévoles, c'est beaucoup d'énergie. Ça ne veut pas dire que c'est une excuse, hein, attention, hein, je ne dis pas c'est une excuse, donc on ne va pas le faire. Je dis, c'est fait avec des moyens limités, mais l'esprit qui veut que ça soit trilingue, en français, en Tamazight, il n'y a pas d'ordre de priorité, hein, dans les langues ici. Cet esprit existe et de ce que j'ai pu voir, il est respecté. Il est respecté avec des moyens limités et parfois des oublis. Il faut être honnête, parfois des oublis. تذكر البوان فيو نيك نعطي مغلينيك في لا نوفل كونستيتيوشن كاين تبون انا ملي لي ديك كي كي هاف غود سان غوين نيفون سنت نيفون سور نوتر تيماتيك اك جا كان دني دوالي كنت غير تو ان مولود اولي كنت غير لو مود لا فان ا لو مود لا فان و سي غير je sais que aujourd'hui il y a un combat qui est très bon qui va être très dur qui va nécessiter beaucoup d'énergie beaucoup de patience, beaucoup de vigilance et beaucoup de fermeté, et notamment de fermeté sur les principes démocratiques. Et donc, on est sur une crête, c'est-à-dire qu'à la fois, il faut accepter la diversité idéologique et être ferme sur les préalables démocratiques et sur les principes démocratiques qui sont ce qui doit nous unir et ce qui doit nous faire, parce qu'il y a notre appartenance à un pays commun qui nous unit. Mais ça, ce n'est pas suffisant. Il faut définir le nouveau cadre d'action politique et justement avec un référentiel démocratique. Et il faut être ferme sur ce référentiel démocratique et il faut pouvoir l'expliquer et le faire accepter. Il ne suffit pas de dire qu'on est d'accord, il faut intégrer ce référentiel démocratique. Et je ne parle pas seulement de courants qu'on dit non démocratiques, je parle aussi du courant démocratique. Tout le monde, on est tous en apprentissage de démocratie. Certains sont plus avancés sur le plan des principes. Mais je pense qu'on a tous un manque en matière de pratique, y compris de pratique interne, et on est en train d'apprendre. Et donc, il y a la question de notre apprentissage de la démocratie, la fermeté sur les préalables démocratiques, et aussi le fait d'être capable, tout en étant ferme sur les préalables démocratiques, de s'accepter les uns les autres. Et ça, je pense que Al-Hirak nous a montré qu'on était capable de s'accepter. Maintenant qu'on va rentrer dans les détails qui peuvent fâcher, le débat, on va ouvrir des débats, on va accentuer les débats. Là, des divergences vont apparaître. Or, qu'est-ce que la démocratie? C'est évidemment la question des élections, les libertés, mais aussi c'est la capacité de régler des problèmes de manière concertée, peut-être par des majorités, mais aussi d'abord de manière concertée, de manière pacifique, et de considérer que la différence
les divergences, les désaccords ne sont pas le problème. C'est qu'ils ne doivent pas empêcher d'arriver à des accords. Aujourd'hui, on a un objectif qui est de construire un État de droit démocratique qui est fondé sur la citoyenneté, qui garantit les droits de l'homme et les droits des citoyens et des citoyennes et les libertés individuelles et collectives, qui garantit l'égalité de droits entre les citoyens et les citoyennes. Ça, c'est très important. Et personnellement, moi, j'ajoute l'égalité des sexes de manière générale. Là, on a beaucoup à faire en termes pédagogiques d'explication et en termes de conviction. Ça, c'est très important et le chemin est très bon parce qu'en face, le pouvoir, même s'il est affaibli, a encore beaucoup de ressources et encore beaucoup d'emprise sur les esprits. Mouloud, Simslen et Kiri Gerzen, et Nedakar, et nous Sarafagara, un Tsigil Takir, Nartha Dewin, qui dépouille Nick, professeur Mouloud Boumra, Smithia, qui nous donne des Selmed, de Gouzref, Agdouden, le droit public des Français, Touraïken, des Selmed, Inbgir, un professeur invité des Dawit, Istanbul, des Tonkia, des Moutentok, et si on a eu le temps de nous faire un peu de temps, nous